Oh, lakèe idin, keuneuk jak. Glé peue? Jak u glé hana beuet. Ai beuet hana u glé, ka piléh keudroe. Piléh ju keudroe salah saboh. Dan seyogyanya bagi orang yang suluk martabat yang kedua itu bahwa membanyakkan akan zikir Allah, Allah, Allah. Toh zikir, toh martabat yang kedua. Yang pertama, untuk martabat yang kedua yaitu lawwamah. Martabat yang ketiga baru mutmainnah. Nyang ka gadôh sifeuet amarah bak geutanyoe, ka tatamong sifeuet lawwamah. Sifeuet lawwamah itu yaitu tanyoe bersifat dengan mencintai sifat kebaikan, tetapi hati tanyoe masih terpaut dengan sifat-sifat keburukan. Nyan geukheun sifat lawwamah, martabat lawwamah. Ka. Padahal berdirinya dan padahal duduknya dan padahal berbaring, supaya lepas ia daripada sifat, daripada nafsu lawwamah ini, hingga ia sampai kepada nafsu malhamah. Beuseuring tameuzikir Allah siradu, Allah lam até siradong, Allah siraéh, Allah keunoe, Allah keudeh, Allah peugét nyoe, Allah peugét jéh. Peue-peue nyang beurangkapeue buet, mandum-mandum terucap deungon Allah, Allah, Allah. Apakah teungoh takeureuja, apakah teungoh taduek, apakah teungoh tamusyawarah, apakah teungoh tameupaké, apakah teungoh tameudeuet-deuet, apakah teungoh taneuk éh, apakah teungoh tajak keunoe tajak keudeh, sibok that-that. Walaupun ka sibok that-that nyan, bila até tanyoe khusus terpaut dengan Allah Subhanahu wa Taala, nyan tanda-tanda até ka keuneuk suci daripada sifeuet lawwamah, keuneuk kai memasuki sifeuet malhamah. Itu merupakan keuneuk isempurna dengan sifeuet mutmainnah. Mutmainnah ka adék lôn. Ka. Dan martabat yang ketiga, nafsu malhamah namanya. Maka perjalanannya itu alallahi, yakni bahwasanya orang yang suluk pada martabat ini tiada jatuh tilik mata hatinya itu melainkan atas syuhud akan perbuatan Allah Ta'ala, karena telah nyata hakikat iman dan yakin di dalam hatinya. Jadi semata-mata diri geutanyoe nyang ka tatamong bak nafsu malhamah nyan, dumpeue-dumpeue nyang na deuh cit Allah. Susah, Allah. Leubeh-leubeh lom seunang. Seunang cit, Allah. Geumbira, Allah. Geujak ureueng chik bunoe, Allah, seunang lam até. Deuk, Allah cit. Meurumpok ju seumangat ibi lé ngon, Allah cit. Nyang pokok jih segala kehidupan mandum-mandum dengan Allah. Karena nyang deuh semata-mata cuma dengan Allah. Bahwasanya sekalian perbuatan itu terbit daripada kudrat Allah Ta'ala, dan lainnya daripada Allah Ta'ala itu tiada sekali-kali pada hakikat itu mempunyai perbuatan, dan telah fana ia daripada perbuatan barang yang lain daripada Allah. Segala buet semata-mata karena Allah. Mandum-mandum bersumber dari Allah. Nyang geukheun deungon fana. Ka fana, ka gadôh droe. Hana lé nikmat geutanyoe untuk, hana lé nikmat geutanyoe meurasa droe. Hana lé tanyoe meurasa droe nyoe droe teuh. Nyoe muka ganteng nyoe droe teuh. Nyoe wajah cantik nyoe droe kuka. Hana lé nyan deuh bak geutanyoe. Ya, mandum-mandum nyang bersumber dari Allah. Hana lé taanggab diri geutanyoe hana. Di dalam syuhud akan perbuatan Allah Taala. Mandum-mandum, mandum-mandum, semuanya disaksikan dan semuanya adalah hasil kudrah Allah Subhanahu wa Taala. Bermula murad dengan fana. Nyoe deungoe pengertian fana. Kiban nyang geukheun fana? Oh, ma gurée, ureuëng nyan ka fana dengan zikir. Gurée, ureuëng nyan fana dengan Quran, ureuëng nyan ka fana dengan tauhid, ureuëng nyan ka fana dengan kalimah, ureuëng nyan ka fana dengan zikir, ureuëng nyan ka fana dengan ini, dengan itu, kiban? Ha, deungoe fana. Murad dengan fana daripada fana pada martabat ini, yaitu luput daripada perasaannya dan daripada perbuatannya dan daripada segala panca inderanya, yakni ghaib ia daripada pendapatannya di dalam syuhud akan Allah Taala dan syuhud akan segala perbuatan Allah. Pajoh bu geutanyong, seumayang geutanyong, ya éh geutanyong, meuzikir geutanyong. Hana lé tarasa, hana lé tarasa sapeue-sapeue pih. Nyang na tok mandum-mandum saksi Allah Taala tok. Semata-mata itu semuanya Allah, Allah. Semata-mata udeb geutanyoe ka peunoh dengan Allah. Hana tarasa lé kiban nikmat jih mangat troh, hana tarasa lé kiban mangat jih mangat teungeut. Mandum-mandum leubeh mangat beursaksi, berdekatan, berhampiran dengan Allah. Nyang geukheun fana. Droe hana tateunyum lé. Segala sesuatu hana tarasa lé. Contoh meunoe. Tapajoh bu. Bu meukeunong tapajoh kali. Keumangat hana tarasa lé. Éh, ka keuh éh mantong, éh keupeue éh hom, éh hana meunyum lé éh, hana lagée ureuëng biasa éh. Teungeut, teungeut hana meurasa lé teungeut. Cuma teungeut meuka keu teungeut laju. Kadang teungeut siuroe sijeuem, siuroe 2 jeuem. Maka lagée nyan ka meuka teungeut mantong. Udeb, udeb laju. Fana. Fana, hilang diri. Gadôh perasaan merasakan kehidupan dunia. Hana lé ka biasa, hana lé ka gadôh, ka los. Gadôh akai kon cit. Hana lé waras kon cit. Meunyoe ureuëng waras hidup bak pungo, tapi bak fana hidup bak ureuëng ka meukarabah toe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan geukheun dengan ka fana. Meunyoe bak ureuëng biasa, ureuëng awam hidup pungo, hana thèe lé sapeue. Nyan hana jeuet beda dengan ureuëng nyang ka fana dengan Allah Taala, tidak lagi merasakan kiban jih perjalanan kehidupan dunia nyoe. Oh, meuka mudeb ju inan. Yang sangat geucintai, yang sangat dipilih lam kehidupan tok Allah, Allah, Allah. Dumpeue-dumpeue Allah. Nyan kalon di ulama geutanyoe dan di ulama seluruh Indonesia, bahkan ulama seluruh dunia, tidak lagi merasa ini, tidak lagi merasa itu, na keu na, hana keu hana. Semuanya hana lé arti bagi udeb gobnyan. Udeb, na aneuk, na cucok, meuninggai aneuk, meuninggai cucok, meuninggai peurumoh. Hana lé meurasa sapeue, biasa mantong. Fana. Hana lé teunyum, panca indra nyoe hana lé teurasa. Nyan fana. Dan murad dengan fana pada martabat nafsu mutmainnah. Ha, nyan maksud dengan fana bak nafsu mutmainnah. Yang lagi akan datang itu, yaitu fana segala sifatnya dan syuhud ia akan sifat Allah Taala. Hana lé tateunyum kiban keulakuan geutanyoe. Nyang na tathèe si Allah sabe sajan teuh dumpeue-dumpeue Allah. Hana mangat lé jih udeb nyoe. Tinggai-tinggai beujeukeukheun deungon pindah tempat. Aulia disebutkan pindah tempat. Itulah dia, ka mukarabah dengan Allah Taala, ka berhampiran, ka toe that dengan Allah Taala. Tanyoe troh, troh. Beuseb syarat, badan beusuci. Hati zikir sabe, badan bèk na Bèk na musang lam badan, hai bèk na maksiet. Meunyoe na musang, pane na iduek cahya, pane na iduek manok. Manok hai tamong lam geureupông, nyan na uleue, nyan na rimueng, nyan na pajoh. Nyang meunan cit ileumèe Allah Taala cahya hana ka iduek bagi lam meunan maksiet. Ya, peugleh jiwa, peugleh diri. Bu pajoh laju. Meukawen, meukawen laju, antep dua lhèe. Meuaneuk, meuaneuk laju, antep dua, 12. Tapi jiwa berdekatan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Duduknya Allah. Kon duduk Allah, duduknya selalu dengan berzikir kepada Allah. Sabe-sabe Allah, Allah. Segala macam kehidupan Allah. Bisa engkau capai. Masih punya waktu yang panjang. Tapi ureueng-ureueng nyang ka lheueh geucapai nyan nyang ka wafeuet, nyang ka meuninggai, han meurumpok lé. Sabab ka abéh masa, jinoe ureueng droe meurumpok, masa mantong panyang, mantong muda, mantong remaja, troh. Peue nyan? Oi, oi, ai. Ka. Peue ai, keudéh peue? Ka saboh. Nyan fana dengan sifat mutmain na lom. Dan murad dengan fana martabat radiyah yang lagi akan datang itu. Kiban fana martabat radiyah, yaitu fana dirinya daripada segala sifat basyariah, sifat kemanusiaan. Sakét, hana teunyum lé. Teungeut, hana teunyum lé. Deuk, hana teunyum lé. Nyan geukheun fana dari fana radiyah, fana dari sifat kemanusiaan. Kawen, hana teuh lé mangat kawen. Kawen, kawen laju. Ka saboh, dua boh, lhèe boh, peuet boh ka. Kawen laju, tapi hana lé teurasa deungon sifat kemanusiaan. Deuk, hana teunyum lé deuk. Kiban cit ho udép. Takheun binatang kon. Salah. Tapi itulah dengan sifat radiyah. Hana lé teurasa, hana lé teunyum dengan sifat manusia. Teungeut. Tapi hana teunyum lé ngon sifat teungeut. Nyan tingkat geukheun nafsu radiyah. Fana nafsu radiyah. Ya. Di dalam syuhud akan ahadiyah Allah. Karena pada martabat nafsu radiyah itu telah hampir ia kepada makam baqa. Karab teuh ngon makam baqa, baqa kekal. Hana lé teunyum teupeu-teupeu. Ka lagèe malaikat, tapi kon malaikat, tapi tetap manusia. Tapi sifat geutanyoe nyan hana lé dengan sifat kemanusiaan. Ya, lagèe para Rasulullah. Tapi ureueng Rasulullah itu makamnya makam Rasulullah jauh lebih tinggi daripada segala makam-makam yang lain. Ya, makam Rasulullah lagèe manusia, beraurat lagèe aurat manusia. Ha. Tapi mulianya itu melebihi dari segala kemuliaan. Dan makam itu yaitu martabat nafsu maradiyah yang lagi akan datang bicaranya itu di dalam ilmunya itu, alam arwah, dan tempatnya itu di dalam ruh, dan halnya itu asyik akan Allah Ta'ala, dan warid itu sifat akan Allah Ta'ala. Udép tanyoe keu Allah, hana lé droe teuh. Nyang takheun ka hilang kesadaran kemanusiaan. Diri kita itu nggak lagi merasakan apapun. Hana thèe lé droe. Hana lé. Allah, nyang na cit Allah. Bu pajoh bu laju. Teungeut ka keu teungeut. Dumpeue ju manusia beugai peubuet, tapi hana lé teunyum perbuatan manusia. Hana lé teunyum tanyoe. Nyoe lagèe nyoe kan terasa tanyoe. Nyoe seolah-olah droe nyang beungi. Nyoe kan teunyum deungon droe nyang baca nyoe. Tapi ka troh nyoe makam tingkat malhamah, mutmainnah, radiyah, maradiyah, nyan ka gadôh sifat keu manusia. Berlaku geutanyoe, kon lé berlaku keuheundak geutanyoe, ka geutanyoe Allah segala macam jih. Dumpeue-dumpeue ka Allah, dumpeue-dumpeue ka Allah, dumpeue-dumpeue ka Allah. Hana lé geutanyoe droe teuh. Fana keu ureueng nyan. Hana lôn peugah geuh. Abu Ibrahim Muailah, ureueng seutôt, hai geuseutôt, geujak ngon moto, gobnyan ngon tangen. Inoe jak u Banda Aceh, gobnyan ngon moto, 6 jeuem ka troh ngon moto 300 biasa. Gobnyan ngon tangen kueng, meunan troh moto keudeh u Banda Aceh, ka troh gobnyan duduek keudè kupi teungoh geujieb ié. Awai troh gobnyan lom. Nyan fakta meunyoe jinoe contoh lagèe Teungku Israfil jak ngon Abati, ureueng sajan Abu Ibrahim Muailah nyang peugah. Watèe di Simpang Lhèe, lôn wawancara langsung, kon awak mata udép. Mata udép lôn, mata udép ureueng khadam Abu Ibrahim Muailah. Lagèe nyan geupeugah beutôi lagèe nyan. Ha, lé, peue jeuet dirinya sudah fana dengan Allah. Segala kelakuannya ke Allah, ka umpama angén. Geupeugah makam karamah nyan geubi. Apabila jiwa dengan ka gadôh daripada sifeuet dosa, nyan badan leubeh phui daripada angén. Nyang mata udép jinoe, Habib Umar Al-Hafiz, kalon bak YouTube. Nyan geuteubiet dari saboh teumpat, gobnyan geujak ukeue. Ureueng laén jiseutôt likot, putôh silop bak seutôt, hai meureumpok, hai seutôt. Nyan ban ureueng laén jikarat likot untuk jiseutôt gobnyan, putôh silop bak seutôt. Peue jeuet keuleubihan geubri lé Allah Taala, ureueng ka suci daripada dosa, ureueng ka suci diri, ka suci jiwa, ka suci jasad. Maka jiwa tuboh nyan ka leubeh phui daripada angén. Walaupun nyan timang jinoe leubeh geuhon daripada 50 kilo. Nyang pokok jih secara hakikat jih hana lé teurasa keu manusia. Oh, geujak-geujak aju meunan. Jak nyan ka sama lagèe moto gah 100. Nyan geujak. Nyang moto ka 100 nyan kilometer. Nyang gobnyan geujak. Nyan dum keucepatan gobnyan geubri keuleubihan lé Allah Taala. Troh, ureueng meurumpok, meurumpok. Ha, banyaklah beuzikir. Sigohlom beuet nyoe lôn kupeugah lôn nyoe. Bila ka meuzikir, ka peugleh jiwa. Bila ka meuzikir, ka peucarông ulèe. Bang ka gadôh dosa ka carông keuh. Bang ka gadôh dosa ka malém. Karena ileumèe Allah Taala umpama gunong manok han jitamong lam geureupok bila na rimueng, bila na uleue, bila na musang, bila na ceurapée lam geureupok. Pane nyang lheueh manok? Ya, ai plueng. Barô greng su mantong ka gadôh ai plueng. Talét dan tayong lét nyang meurumpok lé. Meunan cit ileumèe Allah Taala. Han jiduek bak ureueng na maksiet. Lam jiulang até na sifeuet brok. Lam pikeran na pikeran kuto, hai duek ileumèe inan, iplueng. Iduek i sampéng, iduek bak geulinyueng, iduek bak paleuet. Hai duek lam badan. Payah jaga diri dari kejahatan, dari dosa. Meurumpok, meurumpok. Meurumpok lom, meurumpok. Usaha. Watèe ka meurumpok HP. Neuk kalon nyoe, neuk kalon jéh. Tahan diri. Istighfar. Semua perbuatan pasti Allah berikan dengan ikhtiar keu geutanyoe. Watèe taneuk peubuet nyoe, watèe taneuk peubuet jéh, pasti teulintas lam até. Kupeugah peubèk. Bila geutanyoe langsung melupakan ikhtiarnya, alah, kupeugah ju beudé. Ha, lalulah geutanyoe. Kiban cit. Saat troh pilihan nyan, piléh pilihan nyang teulintas sementara nyan. Alah. Nyoe, bèk seumayang keudeh pu seumayang. Seumayang. Piléh nyang baik. Ka na lheueh seumayang, habéh tugaih. Lôn barô jak keudeh u Nisam. Jeuem karab teungoh 6. Nyan badan geuhon, ulèe sang na 2 ton, gram, icak, dumpeue-dumpeue teumpat. Pakon hom. Ngieng teuk jeuem. Leuhô na, asa, puasa gohlom. Jal dong seumayang asa. Maka belok teumpat keudè tujuan tamong bak meulasah seumayang. Hai. Dong lagèe teugadôh gunong teuteungoh bak badan. Peue jeuet uap? Karena ka lheueh seumbahyang. Bagi kita yang sudah biasa melakukan ibadah, sekali memperlambat, bèk lé tapeugah tinggai, nyan susah po apa. Han nyaman, han teunang. Bang ka lheueh tapeubuet ibadat, lom udép hana peue laén pih jeuet, asai ka na seumayang ka sép. Nyan. Nyan bagi sebagian. Menurut kiban jiwa. Nyan. Ka. Jaga diri, jaga diri. Na lom, ngieng. Dan sifatnya itu sakha, yakni murah hati. Nyan meunyoe ka bersifat, ka bernafsu lagée nyan, geutanyoe ka seulalu murah hati. Kon hareuga murah, tapi até geutanyoe ka sangat-sangat murah hati. Ya, sifat geutanyoe ka sangat-sangat mengutamakan kebaikan. Dan qanaah, ban ka lagée nyan tanyoe, yakni tiada luba. Ka hana lé geutanyoe berkeinginan segala sesuatu. Dan alim, yakni ilmuddin, dan tawadhu, yakni merendahkan diri. Kon rendah diri, tapi merendahkan diri. Ban ka uroe malam sabe Allah lam ulée teuh. Ban ka uroe malam sabe lam até teuh Allah Taala. Nyan geutanyoe ka qanaah. Ka tawadhu. Ya, ka sakha, yaitu murah hati. Dan sabar dan halim. Sabar nyan adalah ikhlas bila ada musibah dan ikhlas bila diberikan kebahagiaan. Halim, halim nyan penuh kasih sayang segala sesuatu. Na ujian, cobaan, dengan kasih sayang geutanyoe terima. Mana na kebahagiaan, leubeh-leubeh lom. Yakni tiada lekas marah. Ya. Dan tahammul adza, yakni menanggung akan kesakitan. Nyan kesakitan nyan ka mangat bagi geutanyoe. Hal biasa. Hal yang biasa mantong, na ka ada uroe-uroe. Hana lé susah lé. Menderita nyan geubi musibah nyoe, geubi musibah jih, nyan menjadi kesenangan bagi geutanyoe, hana lé jeuet keu mudarat. Nyan, Allah lah sajan. Dan memaafkan daripada kesalahan manusia dan menunjukkan atas dia atas berbuat amal yang saleh dan atas berbuat kebajikan dan menerima ia uzur daripada manusia. Ya. Nyan ka sabe Allah, nyan dumpeue sifeuet keubaikan deuh sajan teuh. Nyan gob hana payah lé ta-amar ma'ruf, hana lé tapeurintahkan, hana lé payah tanahi mungkar, hana payah lé tajaga. Tapi deungon na geutanyoe ureuëng akan meurasa jipeubuet amar ma'ruf. Deungon na geutanyoe ureuëng akan jijak keumungkaran. Allah, Allah, Allah. Na lom nyang leubeh lom. Dan syuhud ia akan bahwasanya segala perbuatan manusia dan segala binatang di dalam genggaman Allah. Saksikan, tayakinkan bahwa buet geutanyoe, buet binatang, buet segala makhluk nyang na di bumoe nyoe mandum-mandum semuanya karena Allah. Mandum-mandum dalam kekuasaan Allah. Nyang ka yakin teuh. Nyoe jinoe teungeut lôn, nyoe teungeut tageubri Allah Taala, tapi bèk éh. Walau watèe éh, jimat kita boleh. Yakni adalah syuhud segala perbuatan dirinya dan segala manusia dan lainnya, yaitu tertib pada kudrat Allah. Mandum-mandum ateueh peraturan Allah. Mandum-mandum ateueh aturan Allah. Mandum segala tingkah geutanyoe, tingkah hewan, tingkah alam, tata surya, tata hana surya, meutamah ta uroe nyoe. Yakni telah fana perbuatan sekalian yang lain daripada Allah Taala itu di dalam perbuatan Allah. Mandum-mandum buet segala makhluk nyoe, mandum-mandum semuanya bersumber dari Allah. Mandum-mandum Allah nyang atur. Dan dinamakan pada istilah ulama ahli sufi akan fana af'al. Fana af'al, buet geutanyoe. Tapi jangan salah, ban ka fana buet tapeugah nyoe buet Allah kon. Fana buet geutanyoe, buet geutanyoe manusia, tapi nyan nyang geukudrahkan lé Allah. Dan tiada tinggal baginya iktirad atas segala makhluk sekali-kali, dan adalah segala manusia di dalam tiliknya itu seperti wayang kulit yang digerakkan oleh dalangnya. Ya, ni kalau manusia itu bagaikan patung, bagaikan wayang, kan dipeugerak lé dayang. Ya, nyan manusia. Tanyoe tidak ada. Kita itu fana. Ya, beumeunan droe sehingga teuh hana péng meudua buleuen, tateueng daya, hana péng harôh tateubiet u luwa takeureuja. Walaupun ka peuet boh semester hana tamat kuliah, hana susah keu péng semester, karena mandum-mandum bersumber dari Allah. Nyang peugah keudroe keu lôn. Bèk susah. Beuseunang. Ka sibuleuen hana geujak saweue. Bèk meurasa menderita geutanyoe ureueng berpendidikan. Mandum-mandum kana Allah pat jaga geutanyoe. Nyoe lôn nyoe sampai lhèe buleuen hana geujak saweue. Ya. Dan setengah daripada sifatnya itu syok, yakni rindu. Ya, dan menangis dan susah hati dan enggan dia daripada segala makhluk dan masyghul ia dengan berbuat ibadah akan Allah Taala. Ban ka sabe-sabe lagèe nyan nyang geutanyoe ka sirindu kepada Allah. Ka sabe-sabe membutuhkan leubeh kuat ibadah daripada perbuatan basyariah manusia. Nyan sigoe dua goe hana peubuet seumayang nyan tantang karab maté keuh. Susah. Ha. Rindu, rindu, rindu berbuat ibadah sebanyak-banyaknya. Dan masyghul ia dengan zikir Allah. Masyghul nyan geukheun buet nyang sering tapeubuet. Masyghul, berbimbang. Masyghul nyan berkeseharian. Kebiasaan masyghul nyan. Putra kebiasaan geutanyoe. Nyoe jinoe mé HP. Tapi masyghul jih ureueng toe ibadat deungon Allah Taala berzikir, zikir, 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 uroe malam zikir, zikir, dumpeue-dumpeue sih. Dumpeue-dumpeue nyang toe ngon gobnyan nikmat, dumpeue-dumpeue hal nyang sedikit pemberian Allah Taala nikmat luar biasa. Sehingga geubilah keuramah bak nikmat nyan. Saboh mangkok susu dalam peperangan masa Nabi Muhammad, saboh plôk susu ribuan prajurit jai ajiet susu nyan habéh-habéh. Karena nikmat Allah Taala. Ka habéh jih prajurit mantong tinggai. Nikmat jih, nikmat dari Allah. Baca, baca, baca sejarah Islam. Kelebihan Allah berikan kepada siapa saja yang bersyukur. "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Syukur ditambah. Kufur, ha, azab. Mudah. Semuanya sudah diatur. Dan sangat gemar ia akan Allah Taala. Sangat-sangat berat that sayang ke Allah Taala, sangat-sangat that rindu hati kepada Allah Taala. Dan barang sebagainya seperti dalam kitab Sirah Suluk. Nah, bacalah kitab Sirah Suluk, peureulèe beuleubeh lom. Ka. Dan seyogyanya bagi orang yang telah sampai kepada martabat ini bahwa ia membanyakkan zikir. Huwa, huwa, huwa. Nyang ka laén lom zikir. Beubeuet ilèe tapi. Bèk geujak dong-dong, huwa, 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 huwa. Dikira hantu ureueng nyang stres. Tapi beuet lah ilèe. Beuna tingkat-tingkat martabat. Phon tapeusuci droe dari sifeuet nafsu amarah. Hal nyang tapeusempurna droe teuh dari sifeuet lawamah. Hal nyang barô ék keu sifeuet malhamah. Barô tamong mutmain, nah, barô tamong nafsu mutmainnah. Tinggi nyoe. Bagi-bagi ureueng nyang kana di peurmukaan bumoe nyoe hana ék jeuet tabileueng padum droe nyang ka beulagèe nyoe. Sulet. Hampir semuanya troh bak tingkat sifeuet lawa. Suka berbuat taat, tapi hati masih terpaut dengan sifeuet maksiat. Nah, keu nan paléng na tingkat, kiban cara tameuzikir nyoe. Ka keuh belajar jih untuk sekedar mengetahui. Kadang bila untuk neuuzlah lo, neuuzlah droe, neupeungaseng droe dari donya. Jeuet. Nah, cok, mè kitab nyoe sajan. Kali kawin, ataupun hana rencana meukawin, duek ilauteun sidroe, ya ibadat-ibadat mantong. Jeuet. Salah, hana geularang. Tapi hana sunat Nabi, hana beukeuluwarga geutanyoe. Silakan beribadah kepada Allah semata-mata. Ya, dengan pendirian yang teguh. Boleh-boleh saja. Tapi geutanyoe hana meurumpok sunnah Nabi, sunnah berkeluarga. Ya, silakan. Ka. Dan seyogyanya dihadirkan di dalam hati pada ketika berzikir huwa hu. Watèe tameuzikir lam até huwa hu, huwa. Huwa huwa itu akan semata-mata wujud Allah yang mutlak, seolah-olah ia melihat dengan mata hatinya akan Allah Ta'ala. Seolah-olah nyang tasaksikan na Allah, nyan dum na beutazikir. Yang tiada baginya warna dan tiada baginya tempat dan tiada baginya jisim bentuk dan tiada baginya misal pada suatu yang baharu ini. Bah Allah Ta'ala tidak berbentuk. Allah Ta'ala tidak berwarna. Allah Ta'ala tidak bertempat. Dan seyogyanya dihadirkan di dalam hati pada ketika berzikir. La huwa illa huwa, hana Allah kecuali Allah. Hana dia nya Allah kecuali dia nya Allah. La huwa illa huwa. Jangan kau pakai ini bila keadaan kotor. Nah, bèk na kheun-kheun huwa, pike teutreh. Nyan droe ka gleh dari sifeut amarah, ka gleh dari sifeut lawamah, ka bebas dari sifeut mutmainnah. Nyoe baru pakai nyoe. Tiada yang maujud, hanya Allah Ta'ala, yakni dinafikan segala yang lain daripada Allah Ta'ala itu pada hatimu itu. Diisbatkan semata-mata wujud Allah, semata-mata cuma Allah, semata-mata cuma Allah. Huwa, huwa, la ilaha illallah, la ati, huwa, huwa, huwa. Ureueng droen ka lheueh neupraktek bak babah zikir la ilaha illallah, lam até Allah, Allah, ka lheueh. Lom. Nyan lé geupeuék. Bak babah la ilaha illallah, lam até Allah, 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 Allah. Caranya latihan até ilèe. Lam até meuzikir Allah, Allah. Nafah ék, Allah, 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 kheun lam até. Nafah treun, Allah, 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 kheun dalam até. Latihan. Nyan cara latihan até, até beuzikir. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet sidua mata. Nyan keuh nyan. Até Nabi sabe-sabe udép. Ka. Até Nabi sabe udép. Tanyong jeuet udép, jeuet. Jeuet latihan, jeuet. Latihan laju. Ibadat yang paling besar, ibadat khafi, atau kheun ibadat dalam até. Nyan langsung antara geutanyoe dengan Allah. Malaikat na geuteupeue. Allah, Allah, Allah. Dan martabat yang keempat, nafsu mutmainnah namanya. Mutmainnah. Maka perjalanannya itu ma'allah, yakni serta Allah. Sajan Allah, innallaha ma'ana. Nyan hana jiôh daripada warga Palestina. Udép maté mereka tidak berarti lagi semata-mata kecuali karena agama Allah. Mereka tidak belajar ini karena murni dari kecil, dari umur sa sampai 10 thôn, tulen Quran dalam badan, dalam pikiran, dalam hati mereka. Awaknyan lahé dari umu sampai rayeuk minimal 'et 6 thôn kana 30 juz hafalan. 'Et 10 thôn kana 30 juz. Hana 10, 15 thôn kana hafalan 30 juz Quran. Itu didikan utama warga Palestin, Afghanistan, Islam blah deh. Beda dengan Islam di Aceh. Islam keturunan. Oh, na rayeuk geutumpom bak dayah, barô jipeu ureueng chik, barô tu'oh baca Quran, barô tu'oh baca kitab, barô tu'oh leubeh tu'oh Allah Taala. Memang beutôi cit jalur jih. Tapi didikan daripada ureueng keuturonan Nabi Muhammad di Arab, langsung geupasoe man saboh, man sibak Al-Quran keu dalam raga jiwa, keu raga eungkôt. Langsung geupasoe Al-Quran dalam badan, langsung geupasoe Al-Quran dalam até. Sehingga bah jak peureuloh Masjid Al-Aqsa, sehingga bah jak poh warga, bah jak cok tanoh, kiban. Aneuk miet barô teungoh miet dot, cok aneuk batée, jak rhom mantong teng. Nyan dum tingkat keimanan. Apakah kita ada? Ha, kalon droe, ék teuh droe na tingkat jiwa nyoe, nafsu nyoe, ék teuh na iduek. Peue mantong amarah, peue lawamah, peue malhamah, peue ka mutmainnah. Sulet mutmainnah nyang sulet, malhamah nyan pih sulet, meulawamah kadang payah. Gadoh tautamakan nafsu. Nah, peugleh droe bacut-bacut. Dan ilmunya itu yakni yaitu hakikat, lagée ulama geutanyoe. Hakikat Mahmudiyah, yaitu ibarat daripada zat Allah Taala dan sifatnya pada martabat ta'yinul awal. Ya, bék salah-salah muphom singoh cara berzikir. Peue jeuet ulama jameun. Ya, lagée Syekh Siti Jenar, Hamzah Fansuri. Meunan, ureuëng nyan ka panyang geubeuet, tanyong hana tabeuet. Nyoe kon ka muphom ka lheueh meubeuet. Nyan tingkat-tingkat berzikir kepada Allah le macam. Tapeubuet sesuai dengan ilmu. Ya. Ka tanyong beserta dengan Allah, bila tanyong ka bersifat dengan mutmainnah. Dan yaitu dinamakan martabat wahdah, dan tempatnya itu dalam sir. Tempat ka dalam rahasia. Ka tinggi lom laju-laju. Ka tempat dalam rahasia, kiban teuma. Hana teuma menjelaskan lé pih. Nyang keu ka lagée nyang geubri martabat, nyang ka suci jiwa geutanyoe, ka suci diri geutanyoe. Dan halnya itu yaitu tetap hati kepada Allah Taala, dan waridnya itu setengah daripada beberapa rahasia syariat, yakni batin ilmu syariat, yaitu makrifat ilmu hakikat. Ya. Syariat jih, yakni batin ilmu syariat, yaitu makrifat jih ilmu hakikat. Ka mudah-mudahan, kok payah tacapai nyan. Nyang kaji bak geupeugah syariat, tarekat, hakikat, sulet, makrifat, sulet. Mudah nyan bagi ureuëng-ureuëng nyang ka memang geuboh rot donya, geuboh keupeuntengan donya, geuboh tujuan untuk donya. Man tapeugah sagai bak babah, nyoe keuneuk boh donya, keuneuk cok akhirat. Nyang paleng treun sigoe minggu. Leubeh nyan ka meubalek lom, seumayang ka beu lom. Meuzikir ka gada. Ya, kiban cit. Ban ka tuwoe lom, keumbali lom, tuwoe lom, keumbali lom, tuwoe lom, seumaken tingak, seumaken